Nyob zoo na yom, lub sij hawm no kuv kuj tau sib ntsib comment ntxiv lawm ces kuv yuav los ua ib zaj movie rau peb sawv daws tau saib los sis ib zaj clip rau peb saib, hais tias hnub no kuv ib tug txiv neej yawg li no kuv sim los hnav tsho poj niam, khaub ncaws poj niam seb nws zoo li cas, seb kuv puas tsham poj niam no na. Ces lub sij hawm no peb pib tau lawm na. Ces peb pib tau lawm na, seb kuv swb hnav lub tsho ntej na. Nws no yog lub tsho na, lub tsho no nws kuj zoo nkauj kawg. Nws saib, nws puas pab kuv nyiam. Kuv sim los hnav nws puas zoo na. Ib, hnav lub tes tsho no ntej. No no yom. Tau, ces tab sis lawv muaj lub suv no na, lawv muaj tus suv no no yom. Lub tsho no nws kuj zoo kawg. Tau lub tsho lawm yom. Ces lub sij hawm no peb los hnav daim tiab los sis xav ua daim tiab nws zoo cas. Daim tiab na, zoo kawg kawg. Ces kuv los hnav rau peb saib yom. Kuv yog txiv neej yawg na, ces kuv yuav kawm no, tam sim no kuv kawm los hnav tiab na. Kuv lub duav zoo zoo yom mas hnav thiaj zoo nkauj. Lub tsho twb tsis tshua tsom kuv hnav thiab. Kuv duav no na yom. Nej saib kuv puas tsham me me lawm thiab? Tsham me me lawm thiab, kuj yeej tsham me nkauj lawm. Qab lub tsis no yom. No yom. Ces tau na, tsis tam sim no tau, kuv tsau lawm. Ces kuv, tam sim no kuv xav hlab ntag na, kuv xav daim xev no rau peb saib nws zoo li cas. Daim no na yom, daim no daim xev no na, zoo nkauj heev. Saib. Zoo nkauj kawg yom. Ces thaum kuv hnav tau li no nej saib tsis tshua zoo heev yom. Ces kuv tsis tau kuv lub tsho, lub tsho no na. Kom nws ncaj ncaj li no yom. Nej saib na, nws zoo ntag li no. Saib na, kuv tseem yuav pub rau peb saib thiab. Tshuav tsob hlab thiab ces hlab los xias kuv lub duav kom saib nws puas thooj koj niam no na. Ces no ces tug hlab ntag, ces peb sim sim thiab yom. Nws saib nws puas thooj lawm. Zoo li no yog koj tau tsham poj niam. Yuav tsham ntag, tiam sis tso plaub hau nws ho tsis ntev. Yog tias plaub hau ntev ces nws twb tsham poj niam lawm. Tiam tso plaub hau tsis ntev na ces kuv tso ntev los saib na. Saib. Nws li no, ces tso qe qe, ces nws siab li cas, zoo li cas, zoo li no na, nws saib. Zoo heev yom, zoo nkauj heev li. Zoo nkauj heev kawg. Ces kuv zaj clip ntawm no los sis kuv zaj uas movie ntawm no ces los tso peb los saib duab ua si, muaj lub sij hawm khoom es kuv los hnav tsho, tsho me nyuam ntxhais los rau peb saib seb kuv puas tsham poj niam na yom. Xyov nej saib tsham thiab tsis tsham los tsis paub li na, tiam sis kuv yog ntawm kuv tus kheej ces kuv nws kuj yuav los tsham poj niam ntag. Yog hais tias kuv txoj plaub ntev kiag ces kuv twb zoo ib yam nkaus li poj niam lawm. Tiam sis xyov nws puas ntev ces kuv kuv zaj movie lossis kuv zaj ua kev ua si ntawm no no ces nws tsuas yog los xaus li no xwb, ces lub sij hawm los xaus no ces thov kom peb txhua tus tau txais txoj kev noj qab nyob zoo na yom, thiab ntsib txoj kev muaj lub ntsej muag luag ntxhi xwb. Lub xyoo tshiab twb yuav los txog lawm, lub sij hawm no twb yog 12 hlis lub, twb lub sij hawm 12 hlis na yom. Ces hnub no ces hnub twb yog hnub xya lub 12 hlis uas yog hli ntiaj teb no yom, peb Hmoob mas hli Nyab Laj no mas yog lub hli, hli Hmoob no mas yog, thiab hli Nyab Laj no yog, lossis hais tias hli qaum ntuj thiab hli ntiaj teb. Hli ntiaj teb ces nws yeej mus ua ntej hli qaum ntuj, hli qaum ntuj nws yuav qab, yog tias hli ntiaj teb ces nws twb yuav tag lawm. No ces thov kom peb txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb na. Xyoo tshiab twb los txog lawm ces peb zoo siab txais lub xyoo tshiab thiab yom. Ces kuv kuj tsis muaj dab tsi hais ntau ces kuv tsuas los ua no rau peb xwb, mus qhov twg los nco ntsoov hais tias tso tseg mam mas xwb yom, kom tsis txhob ntsib txoj kev hnyav siab no yom. Twb los tso peb cog ces peb thiaj tau nrog lawv koom peb cog si. Ces kuv zaj movie lossis kuv zaj clip ntawm no ces yog cog los tag no xwb. Mas nyob zoo nej na, bye.